Aho hari mu nkuka ya misa yo kuri uw'Imana, aho abakristo bo muri paruwase Munanira mu ntara ya Muramvya, komine Rutegama, bifadikanije n'umukuru w'igihugu c'u Burundi n'umutambukanyi wiwe mu nkuka ya misa. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yashimiye abo muri iyo paruwase, na cane cane bo muri komine Rutegama, ko bari ku kivi, na cane cane mu bikorwa vyo kwiteza imbere mu burimyi, na cane cane ko uwo mwaka wahariwe umurimyi. Kandi yuko muri ku kivi biraboneka iyo ndiko ndaca ngaha muri komine yanyu, muri iyi ntara, ndabona yuko koko ubu ingendo yarahindutse, mwese muri ku kivi. Ndabona yuko amarigara yagabanutse. Mu minsi yahera abantu bose basanga kw'irigara. Iyo rero mwavuye kw'irigara, birazerekana yuko tujya dutera imbere kubera mukora. Abenshi ngaha muri abarimyi, noneho nta n'umwe atari umurimyi. N'abarya bize bose, kera bahora bavuga ngo ukize bakira isuka, ubu twese turabarimyi na jewe. None rero murazi yuko iyo umuntu arimye, muze murabe aho wiriwe urarima, uharavye usoromye, ushobora kubirya umunsi umwe. Mu gihe rero twokora iminsi yose tudasiba, tuzoca turonka umusesekara dushora kw'isoko, hanyuma wa mufuko nawo uheze uronke udufaranga. Uwo mwaka twawitiriye umwaka w'uburimyi. Murumva yuko umurimyi uno mwaka aba afise agaciro, aba afise agaciro. Ngare mu mwaka uheze tuzoca twicara hamwe twirimbure, umwe wese arabe ico yakuye mu burimyi bwiwe, umwe wese aza ariraba. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yasavye abo muri iyo paruwasi kwama bari ku gisabisho, na cane cane ko uwikuye ku Mana ataco aronka. Rero ndabona ko mushirutse ubute, ariko tubandanye tugangurukira Imana kugira ngo igume turaba ryiza, iduhe akavura keza n'akazuba keza. Twarimye menshi. Umurimyi aheruka arima agatera, mugabo Imana niyo ibimeza. Imana niyo ifise imvura, niyo ifise n'izuba. Tubandanye rero tuyisaba, dusabe Imana koko itugire neza, iyi mpeshi izigende neza, bimere vyame, hanyuma turonke n'akavura keza, ntibize bicikirwe. Tugume tubisabisha. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yarangije abasaba igisabisho kugira ashobore kubaramira mu bikorwa byo kubatunganiriza.